Nah, boleh nih, Pak. Lanjut, Bro. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ibu pasti muslim lah. Sing bareng Om Swastiastu. Tiang uling Bangli ngayak mai nyak Om Swastiastu. Ibu dini nyak Om Swastiastu. Yén jebos nyak Om Swastiastu mau pamit uling dini mau jalan angkuk-angkuk. Om Swastiastu. Terima kasih. Yéning asapun-asapuniki titiang ngaturang Om Swastiastu, Iratu Ida Dané nguncarang Om Swastiastu lho. Bukti cihna Iratu Ida Dané titiang sareng sinamian kantun tinut ring budaya Bali lho. Patuh kari segogongé lho. Terus segogongé pang berek pasti punya ané sekajun segogong. Oh. Yén kajané, yén cara Bangli nak to kajané. Hah? Padi-padingan ragané adi gumin tiangé. Sakéwala biak pun mabanding. Cara di Bangli nak ngalih gunung, cara di Béleng ngalih gunung. Yén di Bangli, panulisané ngalih gunung, Bangli kaja. Yén riki panulisané begitu, rika anggon kaja. Patuh. Di mana kita tinggal, di sana langit kita junjung, loh. Angkal cara jani. Yadiastun gumi cara jani. Mangkin titiang ngiring sapamargan Ida Sang Jarat Caru. Nangis Ida. Napi mawinan nangis? Duaning baktin Idané ring Ida Anak Lingsir. Mamitang lugra titiang Ratu Nak Lingsir. Ida Sang Jarat Caru madué yayah. Ida pinaka pinandita. Baktin Idané ring Déwa Tatuh. Nénten-nénten ampun nyaman pada. Laksanayang bakti marga, karma marga, jejana marga duéné sampun mamargi. Sakéwanten critayang titiang, nénten Ida madué sentana. Okan Ida Sang Jarat Caru nénten marabian. Nika mawinan ring ting peteng Ida malinggih cara mangkin. Nika mawinan cara mangkin Ida Sang Jarat Caru pacang alaki rabi duaning wénten di saman Ida Anak Aji, Ida Aji nika, ring marga sanga. Déwa, déwa. Sang Jarat Caru, déwa. Aji ngidang lakar nyujur adi madan suarga, sakéwala. Bin pidan ja déwa metuang, marabian metuang ané madan putra. Putrané déwané pinaka panyupatan bapa. Ten baos Ida. Barengan lungguh pokok satu. Wah, akan karena tu makeruang sana. Wah, mami kalian ulun dateng kaya-kaya. Mapan ing ulun beprayu anglaraken yatu pitra yatu naya. Mapan aku wus anglarangaken yadnya manusa yadnya akrab kami lawan rabinku. Mangda aku beprayu nglaraken yadnya pitra yadnya ngarana. Samangkana, samangkana, Raka. Patut pisan baosangan lungguh Daka Ratu. Sasampun sané mangkin manusa yadnya sampun mamargi. Pitra yadnya sampun mamargi. Usan punika Ratu pacang munggah nglanturang pamargin déwa yadnya. Menak nuntun ngenteg élinggih ring Kerajaan Agung. Warakanku koinganika. Yayat yekti penak tuga sira tri sodaka ngarannya. Siwa, Buddha lan Lambakane sida. Yadnyanku amanguh akada sungkerta ngalekanan. Wanaku wangning wana. Ayo. Titiang pacang ini. Laksana iki. Laksana. Pertiwi Bapa Sang Hyang Angkasa. Nanak minta wara nugraha babeh prayamya sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Lamakana sira Sang Hyang Panca Maha Buta, ayu dinganika ngrubida sira Sang Hyang Pitara. Mijil ya inganika marikanang purwa, pamulih ya inganika parikanang purwa. Ayu tinganika angrubeda sira Sang Hyang Atma nyujur marikanang swarga. Wong, wong, gat, gagana, rahwana, garwa, garwa, desanya, marikanang purwa, Batara, Iswara, Dewatanya. Wajra senjatanya, angluaraken saraning malaning netuing buana agung mangbuana alit. Ring sat-sat merana, ajep-ajepan, bujut, kesti, prakasa, sabda, muangan, sepuluh. Wangana mertanya ring idu rasi muka gnani cici mata. Saksana! Sang Buddha, kala apa ngaranira? Mijil ya inganika marikanang daksinaning desa, pamulih ya inganika marikanang daksinaning desa. Ayo! Ayo, tinganika angrubeda sira Sang Hyang Atma nyujur marikanang swarga. Wong, wong, gat, gagana, rahwana, garwa, garwa, desanya, marikanang daksina. Batara Brahma Dewatanya tanda geni sajatanya. Angluaraken sahananing malaning netuing buana agung mangbuana ring sat-sat merana. Ngajep-ajepan 70 desti prakasa sabda muang anti puluh. Wong sang pangtalaring namusuh. Muang anu mertanya. Ring idu rasi muka ganti. Saksana! Sang Buddha kali jenar ngaran. Kaya ngandika Guru Beda sira Sang Hyang Pitara antur wadekana swarga. Kaya ngandika Guru Beda manusa nanging karsa waja karsa. Wong wong gatra gana rahwana garwa garwa desanya wadekana pascima. Batara Mahadewa dewatanya naga pasa sajatanya. Angluarakana saharni sepetane wong adesa. Angluarakana sepetane wong adi gurune. Angluarakana saharni sepetane wong dewatane. Tampar moksa lebur rauh tanpa sisa wong sang bangkang ing namo siwaya. Wong anu matanda ibu rasi monggo nani kimatu. Suksma. Sang buta kala ireng ngarani. Mijil iya ingandika maring kanang utara, pamuliha iya ingandika maring kanang utara. Ayu ingandika Guru Beda manusa nangun kang swaja karya. Maka kirang maka luputnya. Muangana matanya ring rasi muka gnani jemata. Wong gatra gana rahwana garwa garwa desanya maring kanang utara. Batara Wisnu dewatanya. Cakra geni sejatanya. Angluaraken sahananing bapa pemali nini pemali. Angluaraken sahananing Desti Prakasa sabda muang nganti puluh. Wong sang bangkang ing namo siwaya. Muangana matanya ring rasi muka gnani jemata. Suksma. Hanya panca parsika. Warga mesti kursia pekadang. Wah, sira Sang Hyang Angga Pati, Raja Pati, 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 Pati. Mengaran sira Sang Hyang Panca Maha Buta. Mapan kita lepas pada kenang kekurungan tu. Mangke ayu wot ing anu bangun sira Sang Hyang Betara. Mapan wot aku arkono kata saja nira. Mapan kita ngaran sira Panca Maha Buta. Dateng kita mari kenang matian yang bumi, pamuliha ya ingat itu mari kenang.